Kiyawakan man in duwang katau, laung sin nagriwaya, فوجدا لم يتغيرا كأنما ماتا بالأمس، وكان أحدهما قد جرح فوضع يده على جرحه فدفن وهو كذلك، فأميطت يده عن جرحه ثم أرسلت فرجعت كما كانت، وكان بين يوم أحد وبين يوم حفر عنهما 46 سنة. In lugay nila na ha lawm sin gumi, 46 tahun, ha waktu sila kiyali. Amin, pinda in kiyabutanan. Kiyawakan man in duwang katau ini, hi Amr ibn al-Jamuh iban hi Abdullah ibn Amr. Wala' da laung sin nagriwaya, wala' da. فوجدا لم يتغيرا, wala' da napinda karuwa. Wala' da napinda karuwa, sakaula-ula, kahapun da minuwi' pa hadarat sin Allah Ta'ala. Biya' da laung niya sin kahapun. بالأمس. In hambuuk dayn kanila duwa, ini biyubutang niya in lima niya ha pali' niya. Hambuuk dayn ha duwa ini, wala' tiyugila' bang hisiyu. Ha waktu siya kiyubul, bihadtu dayn in pagkubul kaniya, wala' inig sin manga sahaba ridwanullahi alayhim in lima niya. Biyubutang niya ha pali' niya bihan. Na ha waktu sila kiyali, iyangkat sin manga nagkali, dayn amu in puas 46 tahun, pagka biyubutang niya bihan ha pali' niya in lima niya, inig sin manga nagkali yadtu, piyabuntul. Piyabuntul. Biyalik niya da in lima niya pagkabutang. Hati niya buhi' ini. Na di' sadja magpakabichara atawa di' sadja sila kasi manga kaibanan magpanglunsulan. At bang bukun bihadtu, bang bukun buhi', maunu in yadtu hinang. Na awn pa dugaing riwayat kalu mabichara ta susungun. Labi pa dayn ha ini, manga ini kaajaiban niya. Na balikan ku, 46 tahun in limabay, ampa sila di' kiyali, pinda in kiyabutangan, wala' da napinda karuwa, biya' laung niya sin kahapun da. Minuwi' pa hadarat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban in hangkatau amu in biyubutang niya in lima niya ha pali' niya, inig man sin manga nagkali, biyalik niya da pa tampat niya. Na ini dalil in sila buhi', amu in jasad nila ha lawm sin kubul. Yadtu na hambuuk riwaya. Ikaduwa riwaya, riwayat dayn kan Ibnul Mubarak rahimahullah. Ibnul Mubarak ini, amu in alim nagpara sulat, lapal kabtangan matun kan Tufail ibn Iyad, amu in Abidul Haramain. Amu in siya ini sakahawa tahun, danginun niya in katan murid niya, hinang nila magjihad. Jihad. Bang ha kitab jihad ka, ha waktu sin manga ulama masa nakauna siya ini in bantug, Ibnul Mubarak. Na awn riwaya dayn kan Ibnul Mubarak rahimahullah, ini damikkiyan niya pasalan da sin manga shuhada ha Uhud. Ha waktu ini natali' hi Muawiyah, paraganun in tubig, paanurun in tubig. Awn baru kumpung, ubus na in natali' niya kunikun bihan, na lumabay ha kiyatampatan ha manga shuhada. Na amuna in diyaak niya in katan lahas niya, hipabatuk, kawaa niyu laung niya in manga sabil niyu, kanya-kanya kitaniyu magmumus kanila. Laran natu' sila tampat dugaing. Na ha waktu yukab na sila ini, kiyali' na. In agi sin tagriwaya, in agi sin tagriwaya, فأخرجهم رطابا يتثنون، فأصابت المسحاة رجل رجل منهم فانفطرت دما. Ha waktu piyaguwa' na in manga sila ini, ritab ini bang kumugdan pa manga sayul, amu in pagbahasahun sin bahasa guwa' presko laung nila. Amu in ha hinduun da. Bang manga sayul pichay hinduun da iyublug. Unu ba bahasa Sug? O bang biya' manga yadtu mananggagadtung-gadtungan pa siya. Ba'gu pa tuud. Yatasannawn ini, hati niya malunuk in baran nila. In tasanni hati niya mauhay mu siya ini, unu ba? Mauhay mu siya lukun, mauhay mu siya pabuntulun. Biya' da ba sin amun riwaya nakauna? Sa kaula-ula laung niya kahapun da sila minu in pa hadarat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pag sakali awn hangkatau, dayn ha manga nasabil ini, na hati ku, nag-uus-uus sila nagkali, iban, na bang labi kaapatan tahun na limabay, aku di' na siya katumtuman bang hawnu tuud in kiyabutangan nila. Kung nalikatudlu in tampat yaun duun sa amin, tartantu tuud kiyabutangan, arakala', bukun amu. Na tumakan nagkali, in siki, sin hambuuk dayn ha manga nasabil yari, kiyugdan sin misha, misha ini bang di' katu', manga piku. Kakali basi. فانفطرت دما, simumpit in dugu'. Simumpit in dugu'. Na amura in kaingatan ta, simumpit in dugu' ini bang pagkapalian, bang buhi'. Bang patay, awn patay, hambuuk dayn ha manga alamat in tau miyatay bang kumundung na in tahan sin dugu' niya. Na bang sawpama in dugu' sumumpit, bukun ula-ula. Hati niya masi-masi nagsi-circulate in dugu' yan. Masi-masi. Ini ikaduwa riwaya, dayn kan Abdullah bin Mubarak. Ikatū niya riwaya, in ini, hi Abdullah ibn Abbas, damikkiyan in nagkali da isab sin Hamzah radiyallahu ta'ala anhu, amu in Sayyid Shuhada, nakura' sin manga shuhada. Na damikkiyan niya, biya' hadtu ra. Biya' hadtu ra in riwaya katan, biya' da sin amu in manga nakauna yadtu. Biya' da laung niya sin amu in kahapun, in katulak nila pa hadarat sin Allah Ta'ala, wala' napinda in manga tau ini. Mari ini ikatū. Ini ikaupat niya, riwaya ini, pasalan hi Talha ibn Ubaidillah. In siya ini nagpataga inum ha manga kalasihan niya. In agi niya, laung niya, إنكم قد دفنتموني في مكان قد آذاني فيه الماء فحولوني منه. In kamu laung niya, kiyubul niyu aku ha tampat nabinsana' na aku niyu laung niya sin tubig. Lagi niyu aku laung niya tampat dugaing. Transfer niyu aku. Hambuuk riwaya nakatū siya. Hambuuk riwaya nakatū siya. Yakainum. Bihadtu in agi niya. In aku laung niya manjari sin tubig ini. Na, baytaan nila Ibnu Abbas radiyallahu anhu. Amu in nagkali da isab kan Hamzah. Pagbayta' nila kan Ibnu Abbas, piyakali nila, piyakali na Ibnu Abbas bang in kubul hi Talha ini. Pagsakali pagkita' nila bihan, ini gaddung na in kid hi Talha ini. Na sin amu in hati ku, kiyaguman na bari ha kuwan, ha tubig. Gaddung, gaddung na in kid niya. Na, pinda na isab tampat.